Chers élèves, Sevgili öğrenciler, cette cérémonie de remise de votre diplôme est un moment émouvant qui marque la fin d'une étape importante de votre vie. En septembre 2006, vous étiez de jeunes enfants de 14 ans rentrant dans cette grande maison avec un peu d'inquiétude. Et vous voilà ce soir de jeunes adultes diplômés du lycée Saint-Joseph. hayatınızın önemli bir aşamasını belirleyen bu diploma töreni, neşeli ve duygulandırıcı bir anı temsil ediyor. 2006 yılında, henüz 14 yaşında, biraz kaygıyla bu büyük yuvaya adım attınız. Bu akşam Saint Joseph'in genç ve yetişkin mezunları olarak karşındasınız. Je veux d'abord vous féliciter pour votre détermination à surmonter les difficultés, car notre lycée garde sa tradition d'exigence. Vous avez fait beaucoup d'efforts et nous savons que tout au long de votre cursus universitaire, de votre future carrière professionnelle, vous saurez tirer parti de ce que nous vous avons transmis. Öncelikle lisemizin yıllar beri koruduğu titizlik ve mükemmelliyet geleneğinin zorluklarına kararlı bir biçimde göğüs gerdiğiniz için sizleri tebrik ederim. Çok çaba sarf ettiniz. Üniversite yaşamınız ve kariyeriniz boyunca burada size aktarılan bilgilerden yararlanacağınıza inanıyoruz. Je veux aussi féliciter toute notre équipe, la direction, les professeurs, les éducateurs, l'administration, les services, car c'est bien toute une équipe de 120 adultes qui vous a accompagné et porté pendant 5 ans, avec engagement et collaboration, avec professionnalisme et dévouement. Beaucoup d'entre vous ont noué avec leurs professeurs des relations de grande qualité, à travers des échanges personnels, à travers les cours, les clubs, les différentes activités. Le projet lassalien du lycée, en effet, n'est pas qu'un projet de formation. C'est aussi un projet d'éducation humaniste, critique et responsable, qui veut vous rendre libre et autonome dans votre travail et dans votre vie. Aynı zamanda yönetici, öğretmen, eğitici, idari ve hizmetli kadrosunu tebrik etmek istiyorum. Çünkü 120 yetişkinden oluşan bu kadro, sizlere 5 yıl boyunca profesyonelce, fedakarca, gönülden işbirliğiyle eşlik etti ve sizleri bugünlere taşıdı. Aranızdan birçoğu dersler, kulüp çalışmaları ve çeşitli etkinlikler aracılığıyla öğretmenleriyle güzel, kişisel paylaşıma dayalı bir dostluk kurdu. Saint Joseph'in amacı sadece eğitim değildir. Bu amaca ek olarak eleştirel humanist bir anlayış ve sorumluluk bilinci aşılamaktadır. Bu anlayış, gündelik ve iş hayatınızda otonom ve özgür olmanızı sağlayacaktır. En tant que diplômé de Saint-Joseph, vous constituez un groupe privilégié. Seule une petite minorité de jeunes Turcs atteignent ce niveau d'excellence. Vous avez raison d'en être fiers, mais vous ne devez pas oublier les responsabilités qui en découlent. Vous avez beaucoup reçu, vous devez beaucoup donner. Vous avez contracté une obligation morale de rendre, d'une manière ou d'une autre, ce que vous avez reçu en cadeau de vos familles, de votre pays. Les activités sociales du lycée vous ont ouvert à la solidarité. Vous devez prendre votre part dans l'amélioration de votre beau pays et de l'ensemble de l'humanité. Saint Joseph mezunları olarak seçkin bir grubun parçasısınız. Türk gençlerinin sadece küçük bir azınlığı bu mükemmelliyet seviyesine ulaşabiliyor. Bu ayrıcalığın ortaya çıkardığı sorumlulukları unutmadan gurur duymalısınız. Birçok şey elde ettiniz. Elde ettikleriniz kadar vermeniz de gerekir. Ülkenizin ve ailenizin size hediye ettiği bu ayrıcalığın bir şekilde karşılığını vermelisiniz. Okulumuzun sosyal etkinlikleri size dayanışma imkanı sundu. Siz de güzel ülkenizin ve tüm insanlığın ileriye gitmesine kendi payınıza düşeni yapmalısınız. En choisissant d'étudier dans un lycée francophone, vous avez appris l'importance des liens qui unissent la Turquie et la France. Vous connaissez la fascination de la France dès le XVIIIe siècle pour l'Orient. Et personne ici n'ignore à quel point Mustafa Kemal Atatürk s'est inspiré du modèle français d'organisation politique et sociale. Dans son testament du 6 septembre 1938, il écrivait « Tout dans ce monde évolue rapidement. Affirmer dans ce contexte que l'on a su inventer des recettes éternellement valables
équivaudrait à renier l'incessante évolution des idées et de la science. Frankofon bir lisede okumayı seçerek Türkiye ve Fransa'yı birleştiren önemli bağları öğrendiniz. Sanatçı ve yazar nesilleri besleyen oryantalist akımın 18. yüzyıldan itibaren Fransa'da doğuya duyulan hayranlıktan ortaya çıktığını hatırlatmama gerek var mı? Mustafa Kemal Atatürk'ün politik ve sosyal örgütlenme için Fransız modelinden ne kadar ilham aldığını bilmeyen var mı? Atatürk 6 Eylül 1938 yılında vasiyetnamesinde şöyle yazmıştır. Dünyada her şey çok hızlı ilerlemektedir. Bu bağlamda sonsuza kadar geçerli formüller bulmak, bilimin ve fikirlerin durmaksızın gelişimini yadsımak demektir. Nous sommes bien aujourd'hui, plus que jamais dans l'histoire de l'humanité, dans un univers changeant, mondialisé. Chers élèves, c'est à vous maintenant d'inventer les recettes du monde de demain. Soyez de bons ambassadeurs de l'amitié qui unit la France et la Turquie. Bonne route à chacun et à chacune d'entre vous. Günümüzde bizler değişen, yeni ve her ne pahasına olursa olsun uyumlu yaşamak zorunda olduğumuz bir evrendeyiz. Sevgili öğrenciler, yarının formüllerini bulmak sizin göreviniz. Türkiye ve Fransa arasındaki dostluğun iyi birer temsilcisi olun. Hepinizin yolu açık olsun.